Mina olen Tuuli. Andres ja Kristjan on 3-aastased kaksikud ning parimad sõbrad. Filmi issi teha filmilist. No näita. Arbo on filmirežissöör ja hakkas tegema dokfilmi Siberi taigas elavatest vissarioonlastest. Me sõitsime terve perega Siberisse kaasa. Täna on meie väikeses külas Guljajevkas tähtis päev, sellepärast et külavanem Dima võtab naiseks oma kauaaegse elukaaslase Anja ja pulmapidu on selline mõnus tagasihoidlik, hommikul said kõik ametlikud suulised kutsed kätte, päeval küpsetati midagi lauale, no iga perenaine teeb midagi ja kaasa paluti võtta lihtsalt tass, millest juua teed. Ja sina oled meil küpsetanud mida? Kommi küpsetasin suure pulga. Hästi küpsetasid küll. Туля, спасибо большое. Ой, спасибо. Vissarioonlaste külad on kogu Venemaal tegelikult hästi erandlikud ja seda sellepärast, et nad ei joo, nad on karsklased ja nad on hästi töökad. Ja mujal Venemaal on küladesse jäänud ainult joodikud ja vanurid, siis siin õitseb tohutu ehitus ja siin on kõige madalam keskmine vanus ja kõige suurem sündivus Venemaal. Сейчас. Горько! Как это все? Ой, хорошенько. Нет, это надо вот так, ребят, подождите. Aga rongis oli meil üks teine pidu, nimelt minu sünnipäev ja Arbo nägi kurja vaeva, et mulle mingi lilleõis leida. Ja no mitte kuidagi ei leidnud ja lõpuks tostis ära vaguni saatjate orhideepoti tohutu juurdeindlusega. Ja kuna ta sellega nii palju vaeva oli näinud, siis nui neljaks me tassisime selle Siberisse kaasa. Palju õnne, armsam. Aitäh! Kas nüüd näed? Ma ei filmi sind. Ja no see orhidee oli seal täiesti kummaline lill. Keegi polnud seda mitte kunagi näinud, seda käidi uudistamas ja arvati, et see on kunstlill ja noh, nii ebaloomulik nagu orhidee seal Siberis oli, sellised võõrkehad olime nagu meie ka. Sina? No hea küll mina. Ja siis saigi sellest orhideest nagu minu võrdkuju, et kumb meist seal kauem vastu peab, kas mina või see lillepott. Tulemast Siber. Kus me läheme sellega? Kell on alles 2 öösel nende aja järgi. Aga Krasnojarskis on juba kell 6 hommikul. Nüüd me oleme Krasnojarska aja järgi. Ja sõidab ära meie rong. Lapsed, see on kepsumaja. Minge sisse. Siin on auk maas, et sinna tuleb pissida. Proovi auku pihta saada. Mis see on? See on nurgas oleva kaka. Miks kaka nurgas on? Ma ei tea. Mis sa mõistan arvad, miks kaka nurgas on? Ma ei tea. Ma ka ei tea. Sul oli paber taskus või? Jah. Aitäh. Lapsed, õppige vene veed, siis peab alati paber kaasas olema. Vene veetsus ei ole kunagi paberit.
kus kroonikaussi. Lapsed, Vene vetsus ei ole kraanikaussi. Pойдет. Подарили. Где, в поезде? Да. Ну, слушай, круто. Abakarnist meie kodukülla on napp 200 kilomeetrit ja tundub, et see ei olegi nagu midagi autoga minnes. Aga tegelikult on see mööda kruusateed ja mul on tagumik täiesti ära surnud sellest väristamisest ja võdistamisest. Ja seda oleme sõitnud juba 3,5 tundi, ehk 4 tuleb tõenäoliselt täis. Shalom, shalom, shalom aleichem. Päkapiku maja. Päkapiku kiri ja päkapiku maja ja päkapiku kiri. Shalom aleichem. Shalom, shalom, shalom. Need Vissarionlaste külad ei ole tegelikult uued külad, vaid need on vanad külad ja siin elasid vanausulised. Aga kuna on olnud suur Vissarionlaste juurdevool, siis on siin kinnisvara hinnad kerkinud tohutult kõrgele ja Vene vanausulised ei taha eriti juurdetulijaid ja nad alguses olid neil siin üldse päris sellised tõsised konfliktid. Verevalamisena läks hobust ja verd valati. Ja Vissarionlaste hobused ka lasti maha. Aga praeguseks on kõik rahunenud, aga vanausulised siiski nad müüvad kõik oma majad Vissarionlastele ja kolivad ära siit. Aga hinnad on jah tohutud. Ja meile ka, kui me siia tulime, siis oligi ainult saada üks vanausulise käest renditav üks ainus maja. See pole kunagi olnud meie maja. Enne ei olnud, aga see on nüüd meie maja. Ja. Vaatame seda kohe lähemalt, seda meie maja. Vaata Arbo üle aia. Issand jumal. No, tulge, astuge edasi, meie maja. Здравствуйте. Здрасте. See läheb oma vilkuvate potostega sellest arestisse. No, astuge sisse, noored peremehed. Когда протопить, запах пропадет. Aha. No kartulid on ka olemas juba. Vaata, Arbo. Talvekartuli pärast ei pea muretsema. Köökiluba. А вы знаете, как это зимой? Тепло или нет? Да. Да. Если дров много, то... Siin pole mänguasju. Aga siis lapsed lähme kohe minema. Jaa. Kui sa mulle meie maja. Aga vaata, see on meie maja. Siis ikka ei lähe vist minema, ju. Kui siin natuke luuaga ringi käia ja ais välja saada kuidagi, siis on see tegelikult ju täitsa tibens-tobens. Ja isegi värvitud on ilusasti ju. Vaata, kui rõõmus. No imeline. Mulle meeldib siin. Siia me jääme. Juhu! Põmm! Issand, isegi mina ei saa uksest välja. Üks mänguasi kahe peale. Mis on? Mis on? Lapsed, tulge. Mõlemad saate ju. Korda meelde. Aga kahte ei ole siin praegu. Tule siia, kallike. Tülijõun siis. Kas see on tülipart ja läheb kohe kapi otsa või? Oota, võtan selle enda kätte siis. Kas paneme kohe kapi otsa ära või? Ei, oota. Andes hoiab natuke ka enda käes ja siis paneme kapi otsa. Siis on tülipart. Natukene saab temaga hoida, on ju. Maja juurde kuulub ka maatükk. 3 sellest peaksime hakkama meie oma talvevaruseid kasvatama. Selgub, et täna on ka esimene soe päev ning kogu siinne rahvas hakkab kibekähku külvama ja istutama.
on kiire, sest suvi on siin üürike. See on nüüd sinu valdus, kui sa selle suudaksid ka kas või üles harida. Ja ma tahtsin põldu, aga ma näen, et see on juba täiesti... Ma ei tea, mida ma endale ette kujutisin. Igatahes mitte seda. Tänava otsa. See on tänava otsa. No jääme siia siis või? Ei, no kui me ei leia madratseid ja tekke ja patju täna ööseks, siis me ilmselgelt ei maga täna öösel siin, ja? Miks ei maga? Muidugi magame. Kuidas me magame siis? Põrandal või? Näeme siis, mismoodi. Tooli peal. Et kui sa tahad, hakkame mööda küla ringi käima ja otsima teist elamist. Võimalus on. Aga siin on olemas see, mis sa tahtsid, maana. Ilma selleta ei ela sa sügiseni ära. Kristjan, kuule ära vinguna. Tulid maale ja siis... No palun väga, ne. Eriline olete mitte ainult autos, vaid on ka toas ja voodis igal pool. Ja kas te teate, poisid, et kui nüüd eriline on autos, siis teie ema loogika järgi tuleks auto maha jätta? Miks ema loogika järgi sükesti tuleks teha? Sest kui talle miski ei kõlba, siis tuleks kohe kuhugi mujale minna. Kui me täna ööseks siis seda maja elamiskõlblikuks teha, siis me täna öösel siin ei ööbi, vaid tuleme järgmine öö või järgmine nädal või millal ta oma kartulit sealt välja veab. Me magame nüüd selles kartulikuhjas või kui meil madratseid ei ole. Mingi pissiork saiseb kusa järgi. Ja lapsed ei ole maganud lõunat, nad ei ole midagi söönud. Ja meil ei ole voodi veel kaugeltki valmis. Ja pidžamad saada. Pane oma jalanud siia ringi. Näe siin, ka minu omad. Kuhu kotad? Aga meil hoovi peal elasid Tanja ja Miša, kes saidki vist meie elu kõige olulisemateks inimesteks, vähemalt siiamaani hästi toredad. Ja Miša on endine Euroopa meister orienteerumises ja Tanja on endine baaridaam ja lapsehoidja. Ja mõtlen, nad tulid lihtsalt päikeselisest Moldaaviast ja Karmi-Siberisse ja hakkasid siin maad harima ja kasvatama ja eluga hakkama saama. Ja nad elavad juba 3. aastast oma 7 ruutmeetril. Еще раз всем привет. Меня зовут Миша. Вот тут рядом Танюша. Привет. Это наш друг Арбо. Вот он. Ну, вы его, наверное, знаете. А можно здесь посмотреть, что здесь у вас? Ну, как вы живете? Можно смотреть. Какие комнаты? Смотрите, комната одна. Одна? А это все? Это все. Ой. Это все, что у нас есть. Ma mõtlesin, et seal on magamistuba taga või midagi. Mis asja? Mõtlesin, et seal on magamistuba taga või midagi. А как вы все целый год здесь живете? 2 года. Уже 2 3. года? Да. А 3? А зимой тоже? Да. Ну а как? Маленькая такая? Маленькая, но удобная. Да? Вода рядом, слив есть. Все нам под рукой. Далеко бегать не надо. Ну, вот так вручную можно качать. Все, воду мы подняли. Но у нас есть еще вспомогательное средство, да. Вспомогательное это насос. Поэтому мы сейчас... No tubli töö! Täitsa õudne me peame need, aga kui neid kodus ei ole, võiks me siis vee kätte saame. Ma ei tea, uks ei käi lukus, nagu näed. Üks asi, mida mina kuratsid välja ei kannata, on see, et need kurati kassi apuks läinud piimataldrikud rais kerivad kohe sõid ukse taha. Loom ei ela inimesega koos, iga maa inimene teab seda. See on ju tegelikult elanud eestlane ka sellega läheb hais ka välja või? No loomulikult läheb see kuradi hapu hais välja siit. See kass ei ole siin ammu käinud.
me ei näe siin mingeid jälgigi sellest, et siin oleks mingi loom. Äkki on välja surnud. Ta ütles, et me peaksime kassi eest hoolitsema. Kassi asjad lähevad siia, lapsed neid ei puutu. Selge? Kassi asju ei puutu. See ei ole selle maja enda lõhn, mõistad? See on seesama liisunud kuradi piim ja jälkus kaussides. Flamingo. Kust me oleme? Me oleme tulnud teise külla, sest meie külas ei ole sellist poodi. Me otsime nüüd endale madratsid külje alla. Üks madrats on meil olemas küla pealt saadud. Noh, tulid tsivilisatsioonist eemale. Nüüd valib endale siin tiigrimustrilist tekki. Четыре предмета. Простыня, пододеяльник. Üks tükk. Наволочка. 2 tükki. Ma arvan, et see on kõik olemas. 4 asja on siin sees ühesõna. Ajasid terve riiul teie konserve maha ja paisegi. Из Эстонии. Свои. Ja kell on nii palju. Ja lapsed ei ole maganud lõunat, nad ei ole midagi söönud. Ja meil ei ole voodi veel kaugeltki valmis. Ja see nurk, kus me tahtsime teha laste voodi, seal on mingi kuseais. Tule nõusuta. Mina ei tule. No, lapsed kas on või? Jaa. Vihjais. Kas me peame seal magama või? On jah. No kuradi lõve. Aga tead mis või? Ma arvan, et vaata, kui nad ide peavad magama minema, nad ei saa enam minutitki siin venitada. Et äkki me täna teeme lihtsalt suvalise voodi keset põrandat ja homme koristame kõik selle maja algusest lõpuni, küürime puhtaks ja hoiame aknad lahti. Sest kui me praegu hakkame seda kust siin leotama, siis täna tuleb meil siuke lebra, et vaata nüüd seda nägu. Lapsed, te lähte sealt ühe koha peal istume, ei tõuse ka enne sealt, kui me ütleme, et nüüd on voodi valmis ja tulete otse voodisse. Nagu üks vingumine käib, ma tegelikult pidin filmima minema juba praegune. Ühte olulist asja, käib üks kuradi vingumine. Mine filmi. No ei ole, ma aitan sul selle ära teha, siis läheme. Kangelane kaameritega. Pissena, tõsiselt ka, täitsa õudne. Oossa püha Marbo. Mis asi? No lihtsalt kassi kuse või kurat teab kelle kusena. On nüüd risk. Kas siin lihtsalt kõik kusevad voodisse või? No aga paratamatult need teki ligunevad läbi. Kuule, vii välja see, noh. Seda ei pane ka alla. No jätke järgi nüüd. Tulge välja, marss välja. Ja pitsaamad selga. Oli mugu. Ja pitsaamad selga. Pitsaamad. Ma ei tungu. Arbo läks juba esimesel õhtul mitmeks tunniks välja filmima. Samal ajal püsisin mina haisvas majas ja laulsin lapsed magama, pesin pesu ära ning küürisin kapid. Vaata sinna. Vaata siia. Vaata siia. No. Kallis kohalik pererahvas ütles, et see on ühelt pühalt ürituselt. Ja sellega peab käima kõik nurgad läbi ja puhastama selle maja ära halvast energiast. Ma just mõtlesin sama asja peale. Nii et teeme kohe seda. Nii. Sa tead, kuidas teha või? Ta ütles, et tuleb kõik nurgad läbi käia ja Lausuda midagi või? Riste ja ringi teha. Ei. Riste ja ringi või? Ta on nende risti või? Ei. Aga võib-olla küll äkki tüüsin. Ta mõtles seda, mis nemad teevad, seda puh. Ei, ta vist täpselt nii ei öelnud ikka, aga no käid lihtsalt kõik nurgad läbi ja puhastad need. Puhasta siis. Puhtaks nurk. Saa puhtaks, ei, uus kuule, energia. Ära nüüd pullina. Ei no me ei pullina. Me ei pulli. Mis ma siis tegema pean?
noh, see väga tõsiselt võtta. No, kuidas saab siukestest tõsiselt võetavalt teha? Ma ei tea, ilma kobisemata. Ja no, aga peame midagi soovima. Sa ei pea ütlema. Kuule. Mis on naerad? Kuulen. See käiakse ühe tiiruga läbi, sa pead otsast peale alustama. Olgu, ma alustan. Mul tõusevad juuksekarvad püsti. See öö selles majas oli täiesti kohutav. Et esimest korda elus, ma ei tea miks, mul ei ole kunagi olnud luupainejat, ma isegi ei tea ega usu sellesse tegelasse. Aga ma olin täiesti veendunud, et tuleb luupaineja. Ja ma valvasin üleval ja vaatasin, et ega ta lastele kõrri ei karga ja et ega lapsed ei piinle. Aga lapsed ärkasid palju kordi öösel nuttes ka. Ja need linad, mis me ostsime poest, ma oleks pidanud seda etiketti paremini lugema. Sest et selgus, et nende materjal oli mingi jope materjal ehk mikrofiiber. Ja nendega ei olnud võimalik magada. Ja... Luupaineja. Tahtsin praegu ära kägistada. Nüüd ta siis tuleb. Ühesõnaga, järgmises episoodis ma ei ole nõus enam selles majas elama. Me lihtsalt võtaks telgi ja me koliksime telki elama kuskile looduskaunisse kohta. Ja ma hakkaksin lihtsalt ennast tööle pakkuma inimeste juurde toidu eest. Ma säästaksin aega, et ma ei hakka ise põldu pidama. Käin teistel abiks ja kõht on täis. No mina ei ole midagi nii lolli hulkaga kuulnud, et... Andres, mis sa ütlesid? Kaka aisan.